Mähkmed Hagis esitleb Emmede klubi TV koostöös pereportaaliga perekool.ee. Kas pole tore kuulda, kuidas oma tita süda lööb? Tõdeda, et ta vahepeal sajaga jälle ilusti kasvanud, et kõik on kõige paremas korras. Kristi on 41 nädalat rase. Ta on siia iga kuu käinud Elina juures oma rasedusega kontrollis ja tuli ka täna vaatama, kuidas beebi ennast tunneb. Meeldib sinuga kohtuda. Võtta istata. Kuidas sa tunned ennast? Noh, täitsa hästi siia maani. Hommikul hakkasid kõhus all raskustunned oli sõike pressimine nagu. Pressitunne juba. Ja. 41 nädalat on täis, et kas see oli sõike nagu sünnituse alguse moodi või? No sõike päevade moodi, jah. Uh-huh. Et nagu juba vajub alla. Uh-huh. Tahab tulema hakata. Varsti kohe on see aeg käes. Okei, aga vaatame korraks vererõhu üle. Uh-huh. Võtame selle ära. Eriti laseduse lõpus pööratakse kindlasti vererõhule tähelepanu. Lisaks kõrgele vererõhule, mida saab siis mõõta emmaemand, võivad rasedustoksikoosile viidata ka äkki tekkinud tursed, kohinad kõrvus ja tugev peavalu. 120 ja 70. Väga hästi. Ja läheme vaatame siis titamõõdud ka järgi kusheti peale. Kas ma võin kingadega? Jaa, võid küll kingadega, jumala eest. Oota, ma panen selle juhtmed siia. Nüüd mõõdab Erina Kristil emakapõhja kõrgust ja kõhu ümbermõõtu, et teada saada, kas beebi kasvab nagu peab. Emakapõhju kõrgus vastab sentimeetrites umbes rasedusnädalatele, paar sentimeetrit siia sinna. Vaata, kuidas ta siin on ka, et kus sa lõigutusi rohkem tunneda? No ta nüüd juba survestab siin all juba vaikselt, oli siin pool vahe. Liigutus seal pool? Uh-huh. Emakust on hästi tundlik küll, et siin ma tunnen ühte jalakest. Ta küllaltki palju on ujunud seal sees, et risti ja... Võtta on hästi, hästi palju. Ta on olnud nii üht kui teistpidi kogu aeg. Uh-huh. Tundub, et pea jääb vist alla. Kuule, aga pea on täitsa, kohe ikka kohe sättinud ennast täitsa paika, et ta küll natukene liigub, aga sellepärast ongi sul need siuksed nagu pressid on. Just. Mm-hmm. Ämmaemand mõõdab ka tita südametoone. Neid on kindlasti emal igakord väga tore jälle kuulda. Jah, ega tale see KTG ka ei meeldi, aga ma hakkab kohe liigutama. Nagu kuuleb madalaid hääli, nad kuulevad paremini, et see võib tõesti teda natuke ehmatada. No millest see tuleb, et tal vahepeal see südame tegevus nagu on sõike kiirem ja siis on jälle aeglane, et ta liigutab ennast siis? Liigutab ennast, jah, ma arvan sellele ajal, et ta... Ja vahepeal on nii, et ta kostub natukene nõrgemalt. Siis nõrgemalt, aeglasemalt. Just, siis on nagu tundub, et ta läheb aeglasemaks, aga tegelikult see rütm ei muutu. Kristil on hea meel ja hing rahul, et beebiga on jällegi kõik hästi. On sul äkki küsida midagi selle sünnituse alguse kohta? Jah, et kuna mul on tegelikult sõike ebastabiilseks peetakse seda, et millal ma siis tean, et see õige aeg ikka tulla on, et mul juba täna oli sõike tunne, et ei tea, kas peaks tulema, et jah, et sõike surve oli algõhus. Mm-hmm. No selline mure ja ebakindlus on kindlasti üks põhjus, millal ka võib tulla siia sünnitusmai, aga kui valudega sünnitus hakkab, siis võiksid vaadata kella pealt, et kui need valud käivad kuskil 5-7 minuti tagant ja on seda, see regulaarsus on kestnud, ütleme, kuskil paar tundi. Paar tundi peab olema. Just, paar tundi. Et 2-3 tundi on selline aeg, kus nad võivad üsna regulaarseks minna ja peale seda võib veel jääda täiesti vaibuda maha sünnituse. Ja kui nüüd lootevete minekuga läheb, nii nagu sul esimene kord läks, eks, et siis oleneb sellest
kui on nad selged ja puhtad need veed, siis võid isegi niimoodi vaikselt hakata mõtlema selle peale, et võib-olla peaks hakkama vaikselt haigla poole sättima, aga kiiret kuskil ei ole. Et ita pea on ilusasti surutud praegust vaagnasse, et seal ei ole mingit ohtu, et nabaväed langeks kuskile välja või midagi temaga juhtuks. Et võid rahulikult võtta. Kui veed on nüüd rohelise värvusega, siis peaks küll kohe tulema haiglasse. Aga kui hakkavad ka väga tihedalt need valud pühta, et siis võiks ka võib-olla kiirustada. Aga kui üldse tunned, et on üks tuhu ainult näiteks tunnis või võib-olla mitu tundi midagi tundnud, siis võib kuni 6 tundi täitsa vabalt kodus oodata ja niimoodi. Tõenäoliselt sa hakkad ennem juba muretsema ja tuled juba enne kohale. Aga kui sa paari tunni jooksul siia jõuad, on väga hästi. Nüüd jääb veel üle täita viimased paperid, küsida viimased küsimused ja Kristi ongi valmis oma veebiga kohtuma. Naised, ärge kartke küsida teid huvitavaid küsimusi ämmaemanda käest, ükskõik kui tobedad need ka ei tunduks. Ka meie ootame teie küsimusi. Kirjutage mulle ja me leiame neile koos vastused. Esimene puudutus, esimene naeratus, esimene kohtumine. Läheb aega, enne kui te päriselt tuttavaks saate, kel vajab ta kõige enam just sind, armastav ja hell, kindel ja soe. Esimesed 100 päeva selles maailmas hagis Newborni abiga, et tal ja sul algas kõik armastusest.